بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amuin waktu laung ta hipagbabahagi'-bahagi' sin kitaniyu tungud manga parkala' amuin pamiin kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga wasiya niya, amuin kahampitan ta laung ta dayn di ha babaw sin gumi ini, supaya mahinang natu' lutuanan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala' na in Rasul ha lawman natu', sumagawa' yari biniin niya ini manga wasiya niya kātu', mapatut natu' yan tuwatukun katan-katan, insya Allah ta'ala. Dayn ha manga biyayta' niya, laung niya, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. Ini, tutugi niyu in sunna ku laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mapuas dayn ha sunna ku, amuin manga sila ini nagkhalifa mapuas dayn kāku'. Amuin nagdarungan sin pakaradjaan sin pag-agama, mahuli dayn kaniya. Amuna in manga sila laung ta sangkut in pamaham ha pag-agama, amuna in matarang kātu' in upat, hi Abu Bakar As-Siddiq, in sumunu' kaniya hi Umar ibn al-Khattab, ubus hi Uthman ibn Affan, iban hi Ali radiyallahu anhum jami'an. Bang man sila kiyaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala katan. Jari kumawa' kita pangadjian dayn ha amuin kabtangan sin Uthman radiyallahu anhu, laung niya, إن المؤمن في ستة أنواع من الخوف. In pagiyanun bariman, awn duun kaniya unum kabugaan niya. Hati niya, bang kita mabaya' simingud kaniya, kumawa' sin pangadjian yadtu, subay natu' isab kabugaan, in biya' sin kabugaan niya. Ha supaya makahampit kitaniyu dayn ha amuin wasiya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pakawaun kita pangadjian dayn kanila. Kaisa niya laung niya, أحدها من قبل الله تعالى أن يأخذ منه الإيمان. Hati niya, dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, in kabugaan ta, atawa kabugaan sin katan bariman, amuin maig in pag-iman niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya, in manga kasasawan ha lawm sin gumi ini, makaig yadtu sin pag-iman. Amuna in iman, laung ta, unum nasabbut kātu'. Awn duun haun karagdagan hadja hambuuk, na didtu karagdagan na in pag-iman ta. Na tumagna' na siya karagdagan, bang kita mabiyaksana ha hinang ta, kalupahan ta na, lumugay yadtu mapakpak na katan, wayruun na makapin. Sabab yadtu subay ta yadtu ipatun marayaw. Sabab in pamaham pag-ingat ha agama Islam, landu' siya maadla, di' katiyu'-tiyuan. Malawa' dayn kātu'. Bang ta di' daran biya' manga ini ya ayuput marayaw, amuin liyulut-lut marayaw, hati niya wala' ta amuin biya' manga hihinang daran, malawa' dayn kātu'. Umadla. Bihan. Biya' da sin manga ipatan ta yaun, bang sawpama kaw di' na mag-inu-inu kaniya, lumugay-lumugay yadtu, lumag na siya sin katanaman niya. Bihan. Na bihadtu ra in ilmu' dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da hadtu in Qur'an, maha mulia. Biya' da hadtu in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang mu di' na hipaghinang, na malawa' na dayn kaymu. Amu in kabugaan sin sila, sabab yadtu matibut sila maghinang sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in manga sila, amu in hambuuk dayn ha manga kissa jimatu kan Uthman ibn Affan, ha waktu sin ini amu in nalikus na in bay niya sin manga tau amu in maksud mamunu' kaniya, na hati niya manjari pa siya ha waktu yadtu maguy. Sa' sumagawa', di' na siya mabaya' mig dayn ha bay niya. Sabab, in natali' niya didtu hadtu, bang sawpama maglapay, gam mayan maglalaggu' in parkala'. Na bang isa-isa niya ra in mara ha waktu yadtu laung ta, na mapuas in parkala'. Bihadtu in natali' niya. So, bitu kaingatan niya in amu in maminsana' kaniya, iban kaingatan niya manga parkala' katantan, unu in jimatu ha lawman sin pamarinta niya. Na duun ha yaun, kabugaan niya didtu hadtu amu in maig in pag-iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in igun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn kaniya, puklasun. Sabab in pag-iman, biya' bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' mu in tau malugus papag-imanun pa Tuhan Rabbul Alamin. Iban wala' kita diyaak hipapalugus. Sabab in iman, bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hipagtilu' sin Allah Ta'ala, hitagbak pa lawm sin daghal sin ipun niya. Na hisiyu in didtu tiluan sin Allah Ta'ala, amura in mabaya' sumuuk mawn kaniya. Amura in mabaya' laung ta imipat sin piyangdaakan niya. Kumasi ha daakan niya. Umug ha daakan niya. Amu yadtu in ini subay natu' da isab ini ayuputun marayaw. Ini karuwa na laung niya, من قبل الحفظة أن يكتبوا عليه ما يفتضح به يوم القيامة. Kabugaan niya, hikaruwa, puas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in nagjajaga sin hinang. Manga malaikat, yaun kaymu. Magsusulat sin mangi' iban sin marayaw. Na, laung niya, in kabugaan niya, piyaghallian niya duun, amu in hikasulat kaniya, in amu in hikakubla' kaniya bang dumatung na in adlaw kiyamat, kiyasulatan siya sin amu in di' niya kabayaan. Ampa in malaikat, di' sila magpangakkal, di' sila mamuting. Unu in nahinang mu hisulat. Mangi', marayaw hisulat. Sabab duwa asal in magsusulat yaun. Awn magsusulat sin katan marayaw, magsusulat sin katan mangi'. Na sabab yadtu wayruun limitas dayn ha amu in kiyagnut kahibal ta ini, kiyasusulat yan katan. Na sabab yadtu ha supaya amu in di' kita laung ta makasud ha amu in hikasulat didtu amu in hinang mangi', na subay kita tumangkis dayn ha hinang mangi'. Duun kita imibug ha hinang marayaw. Amu in urulun ta singuran in manga hinang sin manga sila nakauna laung ta kiyaridaan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin in sila buhi' pa. Nagrida na in Tuhan Rabbul Alamin sin kakahinang nila. Bihan. Amu na in manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu. So, in hikatu niya laung niya, من قبل الشيطان أن يبطل عمله. Mabuga' siya ha saytan, in kabugaan niya ha saytan, bukun manga saytan, amu in bat mabuga' siya pasal sin lupa dagbus sin saytan, bukun. In kabugaan niya duun ha saytan, amu in mabatal sin saytan in amal niya, hati niya di' taymuun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in saytan, awn na parjanjian iban sin Tuhan Rabbul Alamin, ha waktu nangayu' siya pa Tuhan Rabbul Alamin, mangayu' na ha waktu subay na ha adlaw, gana-gana, laung ta, in siya amu in butangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin hukuman, amu in ini hibutang na kaniya in, laung ta, ini tungud pa amu in pagtakabbul niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, laung niya ha Tuhan Rabbul Alamin, أنظرني إلى يوم يبعثون. Dihili na aku waktu, ya Allah, pa amu in waktu subay na malun na in gumi. Hati niya kahinapusan na sin adlaw. Bihan. Na, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنك من المنظرين. Na kadtu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan ta na kaw waktu, subay na didtu ha waktu yadtu. Na ubus man siya imiyan bihadtu-hadtu, sarta' siyambag na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin diyulan na siya, na missarahan na isab siya. Na laung niya, paggamu aku diyulan na sin bihadtu subay na ha adlaw ganakan na, لأغوينهم أجمعين. Sasawun ku na sila yan katan. Amu in kabugaan sin Uthman ibn Affan. Amu in panasaw sin saytan yadtu, panghakas-hakas niya, panglaung niya. Sabab mabaya' siya awn iban-iban niya ha lawm sin narka' jahannam. Bihan. Na amu in kabugaan sin Uthman ibn Affan bihan. Amu in mabatal in amal niya. Amu in laung sin saytan, hapaan ku sila dayn ha unahan nila, dayn ha taykuran nila, pa tuu pa lawa nila. Hapaan ku sila yan. Na hangkan na minsan kita ha lawm sambahayang, awn san maghakas-hakas katu'. Yan harapit mu pa lawa in, ini saytan, iban na nakapu' niya, yari isab harapit pa tuu in malaikat. Bihan. Na, hangkan na sambatan da, bang yan isa-isa ta, awn waktu mag-istori kita, isa-isa ta. Isa-isa ta, mag-istori kita. Pasal duwa in maghakas-hakas. In malaikat manghakas-hakas kaymu pa hinang marayaw katan. In jin yadtu amu in manghakas-hakas kaymu pa hinang mangi'. Sabab yadtu magtikbu'-tikbu' in pikilan mu bihan. Hawnu in agarun mu ha duwa. Na amu yadtu. Ha sabab yadtu, in sila, asal sila taga manga bihadtu pakaradjaan, amu in duun sila tumutug ha amu in amal piyangdaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini kaupat niya laung niya, من قبل ملك الموت أن يأخذه في غفلة بغتة. Kabugaan niya dayn ha malakal maut, bukun siya mabuga' ha malakal maut, pasal sin kawaun niya in nyawa lihan niya. Bat kaingatan niya asal, matay ra kita katan. Way ra makapin misan hambuuk. كل نفس ذائقة الموت. In katan dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kabuhi', pananamun sin kamatay. So, matay ra kita katan. Sa' in kabugaan sin ini Uthman ibn Affan, amu in kawaun sin malakal maut in kabuhi' niya, in siya ha lawm ligap. Naliligap siya sin amu in parkala' dunya. Amu yadtu in di' niya kabayaan. Amu yadtu in piyagbubuga'-bugaan niya, di' siya mabaya' jumatu kaniya in bihadtu. Amu in ha lawm siya ligap. Hati niya naghinang siya sin bukun hinang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in kabugaan niya. والخامس من قبل الدنيا أن يغتر بما تشغله عن الآخرة. In hika ini sumunu' laung niya, amuna in dunya, hikalima. Mabuga' siya, in kabugaan niya ha dunya, amu in mabisud siya sin dunya, duun ha kabayaan sin dunya hipahinang kaniya. Amu in pagiyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kabugaan ku kaniyu, bang maukab kaniyu in sumping sin dunya. Maana sin sumping sin dunya, in katan kaibugan ha lawm sin dunya ini. Kita' na kaw sin lupa dagbus. Manusa' bihaun ini katan-katan, agaw na pa parkala' dunya katan. Bihan. Di' na kahawiran. Labi-labi na in manga bangsa ta ini, biya' lupa dagbus, amu pa in biya' manga hipag ini uuwag-uwag nila bihan, hipagkukug-kuyag. Biya' sapantun in wala' nakahinang biya' sin hinang nila, lugi' dakula'. Tiyan, di' majatu in manga yan. Na ayaw kita mahinang bihadtu. Sabab, adakala, jumatu katu', yadtu kita nag-uuwag-uwag sin hinang amun ini kasasaw katu', yadtu miyuklas in manahut ta didtu hadtu. Maagaw bihan, biya' sin kabugaan sin Uthman ibn Affan. Hambuuk yadtu dayn ha manga parkala' subay hallian sin kita. Amuin laung niya, mahinang sabab, in amuin pag-ibug-ibug sin dunya, duun na siya masasaw, di' makahinang sin adlaw akhirat. Ampa biya' bayta' sambil sin Qur'an. Biyayta' katantan. لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Ayaw mahinang hikalipa kaniyu in manga kaanakan niyu, in alta' niyu, in katantan. Tungud pa parkala' partawagan sin Allahu Ta'ala, pa himinang sin piyangdaakan niyu. Na, ampa in kamatauran, ayaw. Pagkarungugan ta, magbichara bihan, laung niya na. Makahati ra ba in Allahu Ta'ala? Bihan. Na asal sa atu' in panganal nila di' makahati. Sila in panghati sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' mu pa nahinang, kaingatan niya na. Bihan. Niyat mu sadja kiyaingatan na asal. Bang unu in hinangun mu. Na, ubus laung niya makahati dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay, kaw na. In yadtu, biya' manga hi, laung ta hi pan, biya' sapadtun, hi sibu' nila in Allah Ta'ala pa amin manusiya' makahati laung niya. Bihan. In hikaunum niya, kahinapusan laung niya, من قبل الأهل والعيال أن يشتغل بهم فيشغلونه عن ذكر الله تعالى. In amin hikaunum niya, amuna laung niya in family. Nasabbut ku na kaina. In family amin makasasaw bihan. Na ampa biya' yaun mataud tuud kailu magkasasaw na sin tungud sin parkala' sin family bihan, makalabi na dayn ha ini piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin matarrang katu' in manga ini katan-katan na piyanglalangan katu', pahallian katu'. Hati niya, way pa'y manga katan yadtu, subay mu yadtu hinangan, hapaan mu in manga parkala' yadtu supaya kaw di' masasaw. Unu-unu in biya' manga sapantun hinangun ha waktu yadtu, hinangun mu hari pa dumatung in waktu tawagun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya awn ini waktu mu bihan, kunu' waktu ini kaw dumamag-alup pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtuytuy kaw yaun. Amun di' makasasaw kaymu in manga yadtu katan-katan. Amu yadtu in, ini laung ta, dayng ha amuin ini hugut sin pag-iman sin Uthman ibn Affan, sarta' dihilan kitaniyu bahagi' sin amuin manga ini hinang nila yadtu. Na bang ta yadtu maurul, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapuas kita dayng ha manga kasasawan yadtu. Damikkiyan, in Ali radiyallahu anhu, amuna in khalifa hikaupat, laung niya, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyun niya in unum sipat duun ha yaun, amuin laung ta wayruun ini makatampan ha unu-unu pakaradjaan ini maksurun niya. Hati niya biya' sin surga', way makatampan kaniya sumud pa lawm sin surga'. Wayruun isab ini laung ta lugal sin narka' amuin sumunug kaniya. Sabbut duun haun. Panagnaan laung niya, عرف الله تعالى فأطاعه. Kiyakilahan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kiyaingatan niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagtaat na siya pa Tuhan Rabbul Alamin. Maana niya, unu-unu in daakan sin Allah Ta'ala, iyurul niya. Hihinang niya katan. Ha sabab yadtu, wayruun makatampan kaniya sin surga' surun niya. Iban wayruun da isab, amuin labayan hikasud niya pa lawm sin narka'. Pasal sin in siya nagtataat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amu yadtu laung ta bang mu biya' kuanun, nagbabatuk in amuin ini pangadjian makawa' natu' dayng ha panghindu' sin Uthman ibn Affan, iban sin pangadjian biyayta' katu' sin Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ini karuwa niya laung niya, وعرف الشيطان فعصاه. Kiyaingatan niya in saytan, kiyaingatan niya in ini unu in kakahinang sin saytan katan, nagmaksiyat siya ha saytan. Hati niya siyulang niya. Nagmaksiyat siya ha saytan. Bat mataud sa magtaat ha saytan. Sambil in kaibanan bihan, na mangayu' pa tabang ha saytan. Bihan. Bang na, di' kakausan niya hinangun, in kabayaan niya hinangun, na mangayu' pa tabang ha saytan bihan. Bukun harap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangangayuan. Na sabab yadtu, wayruun isab labayan pa lawm sin surga'. Ukab isab in lawang narka' susuran sin bihadtu in lupa dagbus niya. Sabab, amu yadtu in sulang niya. Amu yadtu in sulang niya. Bihan. وعرف الآخرة فطلبها. Kiyaingatan niya in adlaw akhirat, Hati niya, amu yadtu in siyukat sin ini napsu niya, hinangun niya in katantan, hikabatuk niya madtu pa amuin adlaw akhirat, amuna in tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manga tau marayaw katan. Marayaw, nagmarayaw duun ha amuin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban nagmangi' duun ha piyagmangi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in manga tau laung ta ini gagandilan bang manghibutang ta di ha dunya ini, di ha dunya ini. Bukun sa in gagandilan amuin laung ta ini, amuin di' pag-ukun. Bihan. Bukun. In gagandilan amuin rijaluddin pagiyanun. Manga kausugan ha pag-agama. Amuin yaun kaniya. Amu in pagiyanun rijal laung niya. Amu yan in usug marayaw. Bihan. Sabab na, muna-muna, hangkan na in usug ini dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kabangsahan. Sabab sila in amuin sisinguran sin manga family nila, maghinang sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na sambung da biyayta' bihan, laung niya, الرجال قوامون على النساء. In manga kausugan amuin magdarungan sin pakaradjaan paghula'-hula'. Hati niya amu magdarungan ha manga kababaihan, iban na sin family niya. Bihan. Na, hisiyu yadtu amuin awn dihilan sin Allah Ta'ala kabantugan, amuna in manga tau tutug sila duun ha pag-agama. Duun ha hinang amuin kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab na, ha manga pangadji' liyabayan ta, nakawa' ta, in maksud sin agama Islam, way dugaing dayn sin pagkasi-lasa. Bat bang mu yaun piyakay in pagkasi-lasa ha dan kabayaan sin Allahu Ta'ala, duun in Allahu Ta'ala kumasi kaymu. Muna-muna na in kasi pagiyanun dayn ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. شققت لها اسما من اسمي. In amuin pagiyanun rahmah, tingi' ku laung sin Allahu Ta'ala, dayn ha tingian sin manga ngan ku. Hangka tingi' da in piyagbahagian sin katan makhlukat. Bukun sadja manusiya'. Katan na sin makhlukat, sambil pa kahayup-hayupan. Amuna in piyagbahagian natu' katantan. Ubus in 99 yadtu niya tiyatau' didtu, tiyatagama ha manga tau amuin di' sumulang kaniya. Magad sin panghindu' niya. Bihan. Amuin timatangkis dayn ha katan sin kalisuan niya, piyanglangan niya. Amu yadtu. Na. In sumunu' kaniya laung niya, عرف الدنيا فرفضها. فرفضها. Kiyaingatan niya man in dunya, bihan, di' na siya mabaya' sin dunya. Mahalga' hadja kaniya in dunya, pasal sin paghinang niya sin lutuanan pa adlaw akhirat. Amu in halga' kaniya sin dunya. Mapuas didtu way na. Bat in manga sila way san, kuwan. Wayruun amuin ug nila ha dunya. Way. In dunya duun hadja in halga' nila amuin lugal pag-unuhan. Pagtanuman. Sabab biya' bayta' duun laung niya in dunya ini مزرعة للآخرة. Pagtatanuman sadja sin kita, sin adlaw akhirat, hati niya, in tiyanum ta di, in bunga niya mapusu' natu' didtu ha adlaw akhirat, bukun di ha dunya. Na in manusiya' magtanum di ha dunya, in pusuun da di ha dunya, amu yadtu in manga tau dunya. أبناء الدنيا pagiyanun, manga anak apu' sin dunya. Na in أبناء الآخرة, amu isab in tiyutuyuan nila in hinang harap pa adlaw akhirat. Amu yadtu. In sumunu' laung niya, وعرف الحق فاتبعه. Kiyaingatan nila na in kasabunnalan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun da bunnal, amura in dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Iyunu nila, iyurul nila, singuran in pagiyanun piyagkasabunnalan dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Hati niya pagiyanun iyurul, hinang nila yadtu pangaddatan. Sin di' sila mabaya' tumayma' bang bukun da kasabunnalan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu hinang subay ra in katan labay dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Sabab amu inin, ini pamiyat sin manga karasulan nakauna pa yadtu sampay na sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In sumunu' laung niya, وعرف الباطل فاجتنبه. Kiyaingatan niyu in kabatalan katan-katan, in maana niya amu in hikaluppas sin amal, ha sabab yadtu timangkis siya. Piyaghallian niya. In katan sin hikabatal sin amal, tiyatangkisan niya. Amu yadtu. Na, awn waktu, manga bagay-bagay bihan, na, kumuan sa. Tumawag kaymu. Misan da in hinang nila yaun batal. Imbaytun kaw pa batal. Bihan. Na di' manjari in amu in panghurmat nila yadtu harap pa kabatalan, halgaan mu dayn sin pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Na awn kaibanan laung niya na, nakabuddi ba awn katu'? Amu sa in makabuga', in nakabuddi. In buddi, di' mu mabista. Bihan. Sabab in piyagbuddi niya, bukun kaniya. Unu-unu kiyaruhal kaymu sin manusiya', bukun dayn kaniya yan. Dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kiyaruhal kaymu, asal suku' mu yan. Liyabay hadja dayn kaniya. Kaya sumagawa', in tau, hangkan laung niya, in kuwan, hisiyu-siyu in tau, amu in kakitaan duun kaniya in lut. Malut siya kaymu. Hambuuk yadtu dayn ha manga daan, hikalasa mu kaniya, iban hikalut mu isab kaniya. Bihan. Na unu in marayaw in lutun mu? Amu in tagdapu kaymu atawa amu in gam mayan makara kaymu pa kaliruan? Di', subay in lutun mu duun ha amu in piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mu kasihun in daakan niya, kasihun niya kaw. Bang mu hiyalgaan, halgaan niya kaw. Bang mu siya iyug, ugun niya kaw. Bihadtu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab, na, di' ta laung ta amu in manjari imiyan kita na iyug ku in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalasahan ku in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In paglasa kaniya, bukun biya' sin paglasa sin kita maglawlasiya, magkaw-kampung, magtali-anak, magkatan, bukun. In paglasa ta duun ha amu in piyangdaakan niya. In panghalga' ta duun ha piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in kita ini, piyapayakun niya, iban iyuunu niya. Biya' sa kita ini kuwan, biya' kita amu in, unu in pagtagihan sin manga tau amu in, amun di' mag-usaha, di' magkuwan katantan. Wayruun hinang. Na siya yaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirihil katantan in kagunahan niya. Wala' siya piyasaran. Bihan. Naig dayn katu' in labi mahalga' dayn ha mahalga'. Amu in pagkarita pa dunya ini. Sabab miyamagad yan dayn ha amu in liyabayan sin apu' natu' Adam. In sannang nila ha lawm sin surga'. Naghula-hula iban hi apu' Hawa. Wayruun kasusahan nila. So, biyaytaan pa sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na duun na kamu ha lawm sin surga', pag-inum makan na kamu, yan na complete na, wayruun na kulang kabus. Na hambuuk hadja pangayuun kaniya, ayaw kamu magmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kamu kumaun sin kahuy yan. Na kimaun sin kahuy, nahinang kasigpitan dakula'. Pagguwa' dayn ha lawm sin surga'. Sabab sa' na kaw maglag ka, kuwan mu. Maglag na kaw sambil hipagtapis mu sin baran mu. Maglag na kaw sin pagkaun mu. Bang hadja kaingatan sin tau, bata'-bata', amu in ha lawm pa siya tiyan hi ina' niya. Amu in parasahan niya ha lawm sin tiyan hi ina' niya, bang niya kiyahatihan niya yadtu. Ampa mu siya asubuhun, iban sin kabuhianan niya ha lawm sin dunya ini. Unu in kabayaan mu, ha lawm pa kaw tiyan hi ina' mu, atawa amu in bihaun na. Imiyan siya didtu ha lawm sin tiyan hi ina' niya. Sabab in didtu di' maluug misan in simud niya magsupa'. Sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumud pa lawm sin baran niya, wayruun kuwan, way husa' niya. Bukun ba? Nakita' kaw yan. Na biya' diin na in didtu tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha mahuli adlaw. Wayruun na lummi' misan. Way na misan CR didtu. Way na pag-ihi, way na pagjamban. Ni'mat na sadja in sumud. Ubus di' mu ayaran in yadtu, di' mu yadtu hallian, di' mu yadtu hinangan waktu amuin makawa' mu in yadtu tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu sa in pag-iyanun duun. Mahalga' dayn ha katan. Na, sabab yadtu, amu yadtu in biya' manga hihinang sin manga sila. Karna' sambil in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagbayta' katu', Kawa' kamu sin sunnat ku, iban sunnat sin manga Khulafaur Rashidin min ba'di. Sabab in yaun kikita' niya ha waktu sin sibu'-sibu' sila duun nag-agad-agad. Bang biya' diin ini manga sila yaun. Biha. In Abu Bakar As-Siddiq, bagay niya sin bukun pa siya misan nabi, bukun pa siya rasul, naghihatihi sila, biya' diin in pagkasi-lasa nila. Sibu'-sibu' sila, di' maghinang sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu ha kabata' nila pa. Rasul, Abu Bakar As-Siddiq, Uthman ibn Affan. Sabab in Rasul, nahinang man siya nabi, in sumunu' niyang Muslim hisiyu? Abu Bakar As-Siddiq. Pagpuas sin Abu Bakar As-Siddiq, bagay niya hi Uthman ibn Affan, kiyadtu niya magtuy. Nakasunu' da hi Uthman ibn Affan. Way da isab nakalabay sin manga maksiyat, sin manga di' manjari hinangun bihan. Wala' nakainum alak, way nakasumba barhala'. Bihadtu in amuin ini sila yadtu. Na, ubus biyayta' sin Imam Ali radiyallahu anhu, supaya kaingatan ta, unu laung niya in pag-iyanun ni'mat, ni'am. Unum in ni'mat biyayta' niya duun ha ini. Na tuurun ta na di' kumawa' sin unum ni'mat ini, maluhay ta ini hapalun. Kaisa na biyayta' niya, ni'mat salaggu'-laggu' umbul hambuuk, amuna in ka-Islam. Na kunu' kita mahinang Muslim. Subay mu ingatun in ka-Islam mu, supaya kaw mahinang Muslim. Unu in Muslim laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kaingatan niyu baha'? Laung niya, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. In pagiyanun Muslim, subay niya masalamat in taymanghud niya Muslim, sin lima niya iban dila' niya. Kita' kaw in luhay, luhay pa luhay hinangun. Hallian mu hadja in dila' mu, di' makabichara ha taymanghud mu Muslim sin bukun maamu. Iban sin lima mu, di' mu manjari pakayun hipaminasa atawa hipangawa' sin manga alta' sin taymanghud mu Muslim. Di' manjari pakayun. Sabab in siyabbut duun lima iban simud. Dila'. Bihan. Umbul hambuuk, hikaruwa niya Al-Qur'an. Na in Qur'an, amuna siya in dustur sin ka-Islam. Yaun in undang-undang katantan, mapatut mu urulun, hinangun madtu bihan. Yaun katantan, jukup siya. In sumunu' hikatu laung niya, Muhammadun Rasulullah. Amu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kahinapusan daak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan kitab natipun, miyumus pa upat kitab, in upat kitab miyumus pa hambuuk kitab. Amu sa in pagiyanun magmumus. Ilmu' laung niya magmumus pa baran. Panahutun mu bihan. Laung sin Anggalis, maglag sin nucleus. Bihan. Ha? Bang ilmu' kamaasan, ilmu' tibluk laung niya. Ha? Madtu pa amin laung tiya pa sumsum pa sin sumsum. Nakanti kunu'. Awn pa ba sumsum sin sumsum? Nakita' kaw yan. Na, tu na mainu-inu in tau sin manga bihadtu. Manga subu kaymu, madtu bihan. Na laung niya subay san magbaluy puti' in bihan. Na, yadtu bukun na isab maamu, kung sawpama maggastu pa in kaibanan bihan. Maluhay in agama. Oh, bang mu piyagdihil na, dihilan na madtu, ayaw na man kaw magpabugat. Hidihil mu na magtuy, para way na problema niya. Na, amu yan. In sumunu' kaniya, hikaupat laung niya, al-afiyah. Amu in kalasig. Kalasig sin pamaranan mu. Ni'mat salaggu'-laggu'. So, usalun natu' in kalasig yadtu duun ha amin hinang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan, iban hallian natu' in katantan, di' manjari hinangun. In sumunu' duhun laung niya, was-sitru. Sitir. Amu in subay kita sipuk. Subay awn rahasiya ta ha pag-agama. Karna' sambil bayta' sin Rasul hambuuk hadis laung niya, استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان، فإن كل ذي نعمة محسود. Subay mu Hisipuk in ni'mat sin Allahu Ta'ala. Bihan. Sabab, in hallian mu didtu amu in manga tau mag-uunu. Awn kuwan nila. Amu in hasad laung sin bahasa Arab yaun. Awn jangki. In tau mangjajangki, mabaya' sila sin amuin mahinang kanila, misan bukun na kanila. Ha? Amuin laung niya, in kāku', kāku', in kaymu kāku' pa. Na bihan. Na di' manjari mahinang bihan tu pag-agama. Subay in kāku' kātu'niyu katan. Bihan tu in dayng ha manga rahasiya sin agama Islam. Iban in hi kahinapusan niya, amuin al-ghina anin nas. Subay kaw amuin maunu. Bukun kaw mapaibug-ibugun. Bang unu in manusiya', duun siya kaniya. Sambatan na sin manga kamaasan, bang kaw laung niya makakita' pula, papulahan hadja in mata mu. Bang kaw makakita' puti', paputian hadja in mata mu. Bang kaw makakita' bilu, pabiluhan hadja. Ay na. Sa' harap kaw madtu pa amuin nagdihil sin pula, sin puti', sin bilu. Harap mu madtu. Sabab siya in nagdihil. Na, bang mu kabatukan in bihadtu, wayruun na problema. Bihan. Sa' bang kaw himibal, na, awn waktu in hibal mu madtu na pa kalaungan bihan. Harap na pa kasaan. Na, insya Allah Ta'ala, kalu kabalikan natu' da, dugaing na isab mawdu' sin kitaniyu, waktu dugaing insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyabut na in waktu taniyu, ha biya' yaun, na manghumbaid na kitaniyu, ha amuin waktu dihil kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu ini. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.